dir zot, mo pa pou aret dir, mo pou kontign dir, se pep li spesial. Amen. E kan mo pe tann zot loue, ador zot Bondie, zot fer li de tou zot leker. Amen. E mo pe anvi azordi ki zot mem zot tap enn gran lame pou zot. Dan la sintete de Dieu. Amen. Voilà, bonjour tout le monde, soyez la bienvenue dans le nom de Jésus-Christ et nous passons directement à la parole de Dieu. E pou ariv le zour, tre biento, kot nou pou fer mize pou trouv parey Sintespri. Krwar mwa, nou pe kontign dir, nou pe dir, nou pe dir ankor. E ki le zour li pe vini. Amen. E nou pas direkteman a la parol de Die. Nou ouver azordi nou Labib, seki Die finn depoz dan mo leker azordi. Enn ti kout panse. Le liv de Matthieu, chapitre 25, le verset 14. Nou tou nou konn sa, se le parabol, enn parabol. Amen. E ki nou pou regarde se matin. Get kikenn akote de twa, dir li, mo extrememan kontan trouv twa dan laprezans. Amen. E Die kone ki Die pe protez so legliz e Die pe gard so legliz. Amen. Le liv de Matthieu 25, le verset 14 à 30. Mo remersie la personn merveyeuz du Saint-Esprit ki vinn. San li, nou pa nanye, san li, nou pa kapav fer nanye. Amen. Amen. E a sak fwa kan mo dan ladorasion, enn sel kiksoz ki mo dir Bondie. Nou pa ena sekre, mo nek fer sa. Mo abitie dir li, just download it from heaven. Lavi la, twa to donn mwa, mo retourn twa li. Amen. Amen. Pena personn ki isi dan sa lasal la merit viv. Nou tou nou ti destine o pese, nou tou ti destine a lamor. Me Lesegner finn tir nou, e azordi pou mwa, enn sel kiksoz, gramatin kan mo leve, mo dir, Segner, mersi pou tou seki. Amen. Amen. Zot ena enn rezon zordi pou dir Die mersi. Parski zot pou ena enn lavi eternel. Sa enn pli gran kado ki nou kapav gagn. Amen. Amen. Mo pe fer enpe santimantal se matin. Me mo pa kapav tini mwa, mo dir zot enn zafer fran, hein. Zot met mwa devan enn kamion vakabon, mo pou tini. Me ena enn sel plas mo pa kapav tini. Se dan prezans Bondie. Amen. Mo koule la. Amen. Matthieu 25, verset 14 à 30. Zot tou kone, mo fer lalektir. Amen. Il en sera comme d'un homme qui, en partant pour un voyage, appela ses serviteurs et leur confia ses biens. Nou tou nou kone, mo lir li malgre sela. Il donna cinq talents à l'un, deux à l'autre et au troisième, à chacun selon sa capacité, et il partit en voyage. Aussitôt, celui qui avait reçu les cinq talents s'en alla, les fit valoir et en gagna cinq autres. De même qu'il avait reçu les deux talents, en gagna deux autres. Celui qui en avait reçu qu'un alla faire un trou dans la terre, cacha l'argent de son maître. Longtemps après, nou tou dir longtemps après, le maître de ses serviteurs revint et leur fit rendre compte. Celui qui avait reçu les cinq talents s'approcha en apportant cinq autres talents et dit, Seigneur, tu m'as confié cinq talents, voici cinq autres que j'ai gagnés. Son maître lui dit, Bien, bon et fidèle serviteur, tu as été fidèle dans peu de choses, je t'établirai sur, pardon, hein, je t'établirai sur beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. Le verset 22, celui qui avait reçu les deux talents s'approcha aussi et dit, Seigneur, tu m'as confié deux talents et voici deux autres que j'ai gagnés. Son maître lui dit, Bien, bon et fidèle serviteur, tu as été fidèle dans peu de choses et je t'établirai sur beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. Celui qui n'avait reçu qu'un talent s'approcha ensuite et dit, Seigneur, je savais que tu es un homme dur, qui moissonnes où tu n'as pas semé et qui récoltes où tu n'as pas répandu. J'ai eu peur, je suis allé cacher ton talent dans la terre, voici, prends ce qui est à toi. Le verset 26, son maître lui dit, Serviteur mauvais et paresseux, tu savais que je moissonne où je n'ai pas semé, que je récolte où je n'ai pas répandu. Le verset 27, il te fallait donc placer mon argent chez le banquier. Le verset 27, important. Il te fallait donc placer mon argent chez les banquiers et à mon retour, j'aurais retiré ce qui est à moi avec un intérêt. Ôtez-lui donc le talent et donnez à celui qui en a 10 talents. Car on donnera à celui qui a et celui qui sera dans l'abondance. Mais celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. Le verset 30, le serviteur inutile, nou tou serviteur initil. Dir mwa mo itil. Ok, nou pe dir sa serviter initil. Pa zot, zot dir mo itil, mwa. Jetez-le dans les ténèbres du dehors, où il y a des pleurs et des grincements des dents. Nou dir Die mersi pou se parol se matin. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Mo dir twa mersi pou to bonte, pou to fidelite. Seigneur, merci pour ton peuple ki la. Ed zot, Seigneur Dieu, Papa, diriz zot, kondir zot. Mo priye twa pou to lamour dan zot lavi. Ed zot, Seigneur Dieu, Papa, ki zot kapav resevwar set parol comme la bonne semence sur la bonne terre. I can't without you, Holy Spirit. Mo akeyir twa, donn nou enn lespri de zwa, de pe, Papa, pou nou kapav konpran set parol. E azordi, mo deklare, Seigneur Dieu, that you put your words in my mouth and let the words be like fire. And the people that listen be like really consumed. Lord, tout est pour toi et tout revient à toi et toute la gloire appartient à toi tout seul, Papa. Et que cette église soit bénie au nom de Jésus-Christ. Merci Père, merci Jésus-Christ. Amen. Nou gagn nou plas. Amen. Boukou de fwa, nou lir le parabol di talan. E kan nou lir le parabol di talan, ena de fwa, nou asosie li, ena de fwa, avek talan. Mo pran lexanp, ki talan? Mo ena talan zwe lagitar, mo ena talan prese, mo ena talan pou fer sa, mo ena talan pou fer. Boukou de fwa, nou pran sa e nou vinn direkteman avek talan. Ok? Me azordi, nou pou get sa, e le tit de notre message, se konpran sa parabol la. Nou dir konpran sa parabol la. Nou pou rant enn tipe profon dan sa parabol la, e nou atann ki Lesintespri, li ed nou pou nou kapav konpran sa parabol la e ki nou kapav al de lavan. Kifer, premierman, mo koumanse, mo explik zot poukwa li pa konsern talan, talan ki Die donn nou. Parski, premierman, nou pou al gete enn ti moman, me selman, tann mwa bien, li transferab. Swiv mwa bien. Ki savedir transferab? Labib dir koumsa, li dir koumsa, to ti kapav pran sa talan, to donn sa enn bankie. E to kapav pran sa, bankie la ti pou gagn sa ek lintere. Res lor sa bann pwin inportan la, mo pou explik zot. Fer kouma dir, Die inn apel, mo pran enn lexanp, enn kikenn pou zwe lagitar. Li pa kapav enn dimoun vinn kot li, dir, "Mo pa pe kapav zwe lagitar, me zwe gitar." Li pa vedir talan. Sak kikenn dan so lonksion, me zordi nou pou al gete ki profondeman Labib pe rod dir. Li pa apartenir talan. Laba, bann-la finn tradwir sa talan direkteman. Ok? Zot kapav tande dan lepase, me azordi, mo anvi fer enn referans a tou bann ansien serviter de Die. Die inn poz sa dan mo leker. Mo anvi vreman ki Die beni sa bann kikenn la, parski si zordi nou la, se par rapor ek zot travay. Amen. Die pe donn nou bann revelasion, me ki zame zot get sa bann kikenn la, kouma dir, "Ey, sa bann la pa ti konn nanye." Zame zot fer sa. Zame, zame, zame. Zot kontribie pou vinn ziska la azordi. Pou ki mwa azordi, mo pe kapav dibout, bizin enn dimoun enn zour ki ti priye pou mwa. Ti bizin enn serviter Bondie ki enn zour ki get mwa. Parey kouma zot ki la, bann ansien ki la, bizin enn kikenn ki zordi finn ed zot pou vinn ziska la. Savedir ki toultan priye pou sa bann kikenn la. Ena boukou finn ale, me ena boukou ankor la, me toultan priye pou zot. Se gras a zot ki azordi nou la. Amen. E azordi nou pou rant azordi konpran sa parabol de talan la. Me talan pa vedir, mo redir zot, enn talan ki Die finn donn mwa. Non, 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 lwin de la. Nou pou vinn lor la e nou pou rant profon, nou pou explik sa. Me sa talan la pe vedir a lepok ansienn de Zezi Kris, nou pou rant lor la, enn 5 a 10 minit pou explik zot se kwa enn talan. Sete enn sistem moneter ki ti ena dan lepok de Zezi Kris. Amen. E ofet, enn talan, li ti kouma dir enn ros, e ki kelkepar sa ros la, bann-la ti pe peze avek sa. Ok? Amen. Mo finn met li laba, le vwala. Li kouma dir enn ros, e bann-la, kouma apel sa, bann-la, sete anviron, tann mwa bien, 35 kilo. Savedir ki nou ena enn ti poket siman, 25 kilo, e nou azout 10 kilo ankor ar li, 10 kilo lafarinn, savedir ki zot trap enn pwa de 35 kilo. Savedir ki 35 kilo de larzan ekivo enn talan. Me nou pou rant profondeman pou nou kapav konpran ki mo pe rod dir. Mo pran enn tipe teknik premie 5, 10 minit, me lerla nou pou al konpran kifer mo finn explik zot tou sa bann kiksoz la. Amen. Mintnan, talan nou pou al gete, me azordi, ti ena de sistem de mone a lepok. Zot bizin konpran mwa kan Zezi Kris pe koz sa. Nou ti ena larzan grek ek larzan romin. Kan lepok romin, kan Zezi Kris ti la, zot kone, ti ena enn moman, li dir koumsa, "Amenn ver mwa enn denie." Ok? Li ti amenn enn denie, li dir koumsa, "Kisannla so figir ena la?" Zot konn sa bout de verse de Labib la. E bann-la dir kouma Sezar. Li dir, "Retourn Sezar seki a, e retourn Die seki a." Se dan de, sa larzan denie la, sete larzan, e kelkepar, tann mwa bien, de bann Romin. Me ti ena larzan grek. Parski avan ki Romin anvayir Zerizalem, ek Lizrael, Lapalestinn, ki lontan ti apel Lapalestinn, bann-la laba, sete bann Grek ki ti pran par avan bann Romin. Lerla bann Izraelit, avan ki bann Romin vini, zot ti pe servi sa bann larzan grek la. Amen. Larzan, azordi, talan, li vinn de kote grek, enn kote grek. Amen. Mintnan, tann mwa bien, pou mo kapav explik sa, mo pou bizin transpoz sa, kouma dir, dan lepok zordi. Zot pa kapav konpran kiksoz laba si mo pa transpoz sa, mo amenn sa zordi. Amen. Nou ena kiksoz ki nou apel enn drak. Ok? Se pa ligne de drak, se enn drachme. Ok? DRACHME. Ok? Ki ete sa? Larzan d'enn drak ek enn denie, se preske mem valer. Ok? Selman, le denie, se 1.8, enn tigit pli for. Ok? Me selman preske mem valer, enn pou enn. Li enn pou enn, ok? Kouma nou ti pe get sa? Enn dimoun kan li gagn enn drak, se enn dimoun ki li gagn enn valer de so enn zourne travay. Enn drak, se enn valer. Mo pran lexanp kouma zordi, mo pran lexanp pou zot kapav konpran. Ekout mwa, mo pran lexanp ter a ter pou zot kapav konpran. Parey kouma enn mason, li travay enn zourne, zot travay de zot travay enn zourne, se sa mem ki vedir enn drak. Mo pran li azordi, mo pran li dan enn valer pou pa bles personn, mo pran li enn valer normal. Mo pran li enn valer normal pou nou kapav konpran. Ekout mwa, pou nou kapav dir, pou nou kapav konpran. Nou kapav konpran. Enn drak fer kouma dir zordi, enn mason pe travay, mo pran li lexanp sinp, li kapav plis, li kapav mwins, mo pa pe rod ofans personn, me mo pran li dan enn fason sinp, enn dimoun pe gagn 1000 roupi par zour. Ok, la? Nou pran lexanp, enn dimoun pe gagn 1000 roupi par zour. Mintnan, pou enn dimoun gagn 1000 roupi par zour, se enn drak. Mintnan, nou al de lavan, ena enn min. Nou tou nou konn parabol de Lik, sapit 20, verse 24, kot li parl de min. Ok? Enn min, dan enn min, ena 100 drak. Ok? Si mo kapav pran dan enn min 100 drak, savedir mo pran 100 miltipliye par 1000, enn min se anviron 100 000 roupi. Nou vinn ter a ter, nou vinn Morisien. Get to kamarad, nou vinn Morisien. Ok? Enn min se anviron 100 drak, se 100 par 1000, se 100 000. Dan enn talan, mo ena 60 min. Ok? Kan Die pe parl de enn talan, se enn kiksoz ki ena valer, mo pran 60, mo miltipliye par 100 000, li donn mwa anviron 6 milion roupi, si mo pe koz dan valer zordi Moris. Savedir enn talan, kan li pe koze, pa zis enn ti kas. Enn ti kas, li donn mwa de ti roupi. Nou deza trouve sa? Mwa, ti desen, mwa, de ti roupi, li fouy enn trou ladan, li pran so ti roupi, li met dan later, apre li kouver. Non, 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 tir sa, tir sa dan later. Li ena de gro, gro bal. Vini fouy trou, met li dan later. Ena boukou valer. Savedir, si mo pe parl alepok, se enn kikenn ki li gagn 6 milion roupi, li pran li, met li dan later. Zot konpran mwa mintnan? Dir talan ena gran valer. Talan ena gran valer. Mintnan, nou pou rant enn tipe mintnan pou kapav explik zot sela. Mintnan, se kwa enn talan? Premierman, swiv mwa la, li inportan, pa perdi mwa, li inportan pou zot kapav swiv mwa. Premie kiksoz, enn talan, se ki li ena enn gran valer. Zot dakor avek mwa? Li ena enn gran valer. Deziem kiksoz, se ke Lemet finn donn zot sa dapre zot kapasite. Amen. Enn dimoun, li kapav trouv li sink, li donn lot la de, li donn lot la enn, se dapre so kapasite. Swiv mwa, mo pou al de lavan. Trwaziem, se ki li transferab. Mo kapav pran sa talan ki donn mwa la, mo pran li, mo donn li enn dimoun. Ok? E katriem, mo kapav gagn lintere lor la. Me ki kiksoz, mintnan mo koz zafer fizik, kas. Set legliz pa tro koz kas, zot kone sa. Atansion, pe dir mwa zordi, frer, nou met enn porte pou al lor kas la. Non, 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 mo promet zot, nou pa pou al lor kas la. Amen. Mintnan, nou pe res lor sa porte de larzan. Me ki li pe rod montre nou, lor lasours spiritiel. Ki kiksoz, li ena enn gran valer, li transferab, mo kapav gagn lintere, dernie ler nou pou get lintere, ek osi, li enn kiksoz ki, pardon, mo finn gagn li dapre mo kapasite. Kat kiksoz, rapel kat kiksoz. Ki kiksoz spiritiel, ki ena enn gran valer, mo kapav, mo gagn li dapre mo kapasite, mo kapav transfer li donn enn lot dimoun, ek mo kapav gagn lintere ladan. Zot tou pe get mwa gro lizie, frer, ki nou pou al dir la? Li sinp. Swiv mwa e nou ale. Nou sey panse, nou sey rode, rode pa talan ki ape zwe lagitar, pa tousala, me ki kapav ete? Mo pou explik zot azordi, se lakapasite ou loportinite pou fer bann bon aksion. Mo vini. Frer, me kifer ou pe dir sa? Mo apel sa, mo pou rant bien an detay pou nou kapav, e frer, li pa biblik seki ou pe dir, nou pou rant dan Labib. E nou kone, bout an bout, nou rant dan Labib, e nou pou kase, nou pou rantre. Loportinite de fer de bonn soz. Mo pran lexanp. Eski ena enn gran valer pou mo kapav? Wi. Eski ena enn gran valer pou mo fer bon kiksoz? Tann mwa bien. Li pa done a tou lemond pou trouv enn dimoun ki pe demann sarite, ou pran enn ti kas ou met dan so lame. Konbien dimoun dan 1 milion dimoun ki pou pas devan enn kikenn ki met lesarite, personn pa pou trouv li. Fode enn kretien ki kapav pase, e get sa dimoun la pena manze. Mo tir enn ti kas, mo aste enn ti bout dipin, mo donn. Gran valer. Sa fer mwa rapel enn zour, enn kikenn ti gagn vizion. Tann mwa bien, mo al dousman, mo deza rakont zot sa. Li rant dan lesiel, kan li pe rant dan lesiel, li pe plede devan Die. Se enn vizion ki Die permet ki li trouve. Kan li pe plede devan Bondie, li pe dir, "Segner, Segner, mo anvi vinn enn kikenn." Me li trouv enn kikenn dan kwin so lizie, ki Lesegner finn revet li dan enn manto e dan enn kiksoz dor, kouma enn kiksoz ki ena valer. Ou kone kan ou get dan kwin lizie, kouma, kouma enn dimoun ki ou pa kontan pas dan kwin lizie, kouma ou finn kone sa. Enn dimans sa pa arive, hein. Li pas dan kwin, li pe get sa, kan li vire, pandan lazourne, ti ena enn mandian. Kan ti get sa mandian la, lerla Die devwal le sekre de notre vie sur cette terre. Dir nou pou aprann kiksoz zordi. Nou pou aprann kiksoz. E regard ki arive kan Die devwal le sekre de sa kikenn la. Li dir, "Mwa, me kifer?" Dimoun la koumans poz kestion, se enn vizion. Li koumans poz, "Kifer mwa, mo pa gagn nanye, li fini et reveti dan kiksoz dor?" Die zwe so fim. Li dir, "Me li gagn mandian, me ki li kapav donn Bondie an extra?" Set personn ariv enn ler, li ti ena enn sel manto lor li. Li ti pe gagn freye, enn mandian, li res dan kwin sime. Li asize, enn zour, li trouv enn nouvo mandian vini. Misie la, li gagn problem ek so fami, bann ki arive, li trouv li vini, li pena ni manze, ni bwar, ni nanye. Li servi, li pran seki li ena dan li, li donn li, e ti pe fer extra fre sa swar la. Telman ti pe fer fre, li pran so prop manto ki li sipoze gagn so, li kouver sa lot misie la. Telman fer fre aswar, li mor. Me selman li fer lot la viv. Kan li al lao, Die rekonpans li. Amen. Extrememan boukou. Se pa kantite kiksoz ki inportan, me kalite. Amen. L'œuvre de chacun passera par le feu pour déterminer la quantité des choses. La qualité de ce travail. Stay with me. Res avek mwa. Amen. Nou tou dir gran valer. Gran valer. Amen. La deuxième chose, c'est que li pe et done dapre to kapasite. Me selman, zot bizin konpran mwa bien. Pa zalou kan to kamarad inn gagn sink, twa to gagn zis de. To pou resevwar dapre to kapasite. Me selman, regard bien, azordi, ki pena sa dan latet e ki sa kapav tegn. E sa ki fer pli bien ki mwa sa. Non, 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 to gagn sink. Miltipliye to sink, parski kan seki li gagn sink, li finn et zize par rapor a so sink. To fer sink vinn sink, vien e bon fidel serviter rantre. Segner, mo ti ena de, mo finn fer de, vini to isi. Zot pe konpran? E li fer pli bien ki mwa sa, li sant pli bien ki mwa sa. Non, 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 seki to ena sa mem sa, sa tigit ki to ena la. Seki to pe servi Bondie, sa mem ase. Die donn twa dapre to kapasite. Mintnan, loportinite. Ena defwa, ena bann dimoun, mo pran lexanp, enn kikenn ki res alamezon pandan lazourne, li ena plis loportinite pou al ver bann orfelin ki mwa ki pe travay. Zot pe konpran? Li pe et done dapre so kapasite. Zot pe ankor swiv avek mwa la, hein? Amen. Nou pou rant enpe pli an profon enn ti moman. Trwaziem, li transferab. Frer, li transferab, me normal, li transferab. Mo dir zot kifer. Alo, frer, vinn, wi, ou kone, frer, vinn. E mo dan problem la, vinn get mwa enn kou lakaz. Ou kone, ser, mo bloke la, mo pa pou kapav, mo dan travay. Me selman mo fer frer Gérard vinn get ou. Ki'nn arive la? Mo gagn loportinite, mo pa kapav, mo transfer li. Selman tann mwa bien. Ena boukou dimoun nek transfer parski zot pa ankor fer, me selman Die kondann set serviter, dir li parese. Ena enn diferans, kan ou pe dan travay, ou pa pe kapav, ou fer enn dimoun al gete. Setadir ki ou ena enn loportinite pou le fer, me selman ou sitiasion pa permet ou pou fer li. Zot pe swiv mwa? Amen. Katriem, alafin nou pou al get sa, gagn lintere. Wi, nou pou al get sa. Res lor sa, pran lintere, pran lintere dan zot lame. Pran li, ale, enn ti parti koman, wi, wi, met dan zot pos. Nou pou revinn lor lintere deryer. Zot la mem? Amen. Mintnan, mo pou explik zot, frer, li pa biblik, nou pou al gete ki Labib dir nou. Nou pou rant profondeman, nou tou dir loportinite. Loportinite. Nou pou res lor la. Loportinite pou fer dibien, pa lemal. Loportinite pou fer, nou fer loportinite, dir ar mwa loportinite, loportinite pou fer dibien. Pou fer dibien. Amen. Mintnan, tann mwa, le liv d'Éphésiens, chapitre 5, verset 16. Mo finn met li laba. Li dir nou koumsa, rachetez le temps car les jours sont mauvais. Dan laversion anglez de New International Version, ki nou apel NIV, li dir, "Making the most of every opportunity." Setadir ki mo fer le meyer de tout loportinite ki mo pe gagne. Mintnan, mo rant dan laversion orizinal ki finn ekrir laba. Li finn ekrir sa an grek, li apel exagorazo. Ki savedir, tann mwa bien, premie, savedir ki mo finn et rasete. Ok, rachète le temps. La, zot trouv laversion franse vini. Laversion franse, rachète le temps car les temps pou difisil. Me laversion orizinal vedir, mo dir li an angle, pi mo dir li an kreol, pou zot kapav konpran. To make wise and sacred use of every opportunity for doing good. Mo redir an kreol pou seki pa pe konpran, se ki mo servi lasazes e enn zafer sakre pou servi tou loportinite ki vinn dan mo kapasite pou mo fer dibien. Amen. Sa mo ki mete laba, se ki mo servi li, tou loportinite ki pou arive apartir zordi, mo pou kapav fer lebien. Mintnan, nou rerant dan parabol la mintnan, e laparabol, li dir koumsela, Die finn vini e pe donn enn elaborasion, pe explik nou ki nou ena enn kiksoz ki nou pou al reponn enn zour. Kan mo pe get lakonklizion de sa parabol la, alafin ki li dir? Li dir koumsela, tou kiksoz ki finn donn mwa, mo bizin miltipliye li, e kan mo miltipliye li, enn zour mo pou al reponn pou tou sa bann kiksoz ki finn donn mwa la. Amen. Li transferab, li ena enn gran valer, nou kapav gagn lintere, e osi, ena, kouma nou apel sa azordi, mo pa rat mo pwin. Savedir ke trwa soz, kat soz, gran valer, li donn apre bann kapasite, trwaziem, transferab, e ki ena lintere. Mintnan, azordi, ki Labib pe rod ansegn nou? Ki sa parabol la pe rod ansegn nou? Sa parabol la pe rod montre nou ki Die finn donn nou kapasite pou fer dibien. Amen. Kan li finn donn nou sa kapasite pou fer dibien la, se osi sinp. Zot pre pou sa? Li koumadir li pran enn boul foutbol, li met li dan to kan. Twa, mintnan, to ena enn devwar pou fer. Ki bizin fer? Pran boul la, res la, swa met gol dan to prop kote. Sa kikenn ki gagn enn talan la, li pran boul, li vir ek so poto, li met enn gol kont limem. Mintnan, mo pou rant lor la, nou pou al get diferan verse de laparol de Die. Frer, li biblik, Die inn apel nou pou servi tou loportinite ki mo pe gagne pou nou kapav fer dibien anver nou bann frer, nou bann ser, anver tou lemond, kouma Zezi Kris finn dir. Nou pa kapav pran lalimier, mo kasiet li anba lili. Mo pran lalimier, mo poz li kapav eklere. Vous êtes la lumière du... Nou bizin eklere, dir mo bizin eklere. Mo pa kone poukwa, me selman Die anvi ansegn set legliz ki nou bizin koumans eklere. Vous êtes le sel de la... Si le sel perdi so saver, à quoi sert-il? Bann kikenn bizin nek vini mars lor la. It trampled by the feet of man. Setadir ki nou pena okenn valer. Me azordi ke Die apel nou pou nou fer tou seki nou kapav pou fer dibien. Amen. Dir, mo pou aprann fer dibien. Mo pou aprann fer dibien. Ok, la nou dan intermission la, nou oubliye mesaz. Amen. Nou pou al get plizier kiksoz azordi, plizier verse de laparol de Die pou nou kapav konpran. Non, se bon, se bon, se bon, korek, mersi. Nou pou kapav konpran. Premie, Ecclésiaste chapitre 11, le verset 1. Nou tou dir, nou pou aprann fer dibien. Nou pou aprann fer dibien. Amen. Parabol la, li montre nou ki nou bizin aprann fer dibien. Amen. Ecclésiaste 11, le verset 1. Nou pou get plizier verse de laparol de Die. Amen. Ecclésiaste 11, le verset 1. Mo fer lalektir. Jette ton pain sur la face des eaux, car avec le temps tu le retrouves. Ki li pe rod dir twa, to dipin. Pran to dipin, zet li lor delo, parski avek letan to pou retrouv li. Azordi, tann mwa bien, mo anvi explik zot sa. Konpran mwa bien. Sa liv la a été écrit par l'homme le plus sage ki kapav existe. Sete Salomon. Kan li finn dir, jette ton pain sur la surface de l'eau, li finn konpran ki tou kiksoz an serk, li retourne. Parey kouma dir, mo zet mo dipin dan enn larivier, li ale, li al dan lamer. Lamer sof sa delo la. Kan li sof sa delo la, samem delo ki sof lamer la, li retourne kouma lapli. Li pe rod explik nou pou montre nou ki tou seki to seme, to rekolte. Amen. E azordi, mo anvi explik zot enn kiksoz. Konpran mwa bien. Li pe dir twa, zet ton pin, seki ena enn sakrifis, ena enn kiksoz ki to ena pou fer, kiksoz to dipin, se pou twa sa, to bizin zet li. Kan to pou zet li, kelkepar, kouma se fait-il, enn zour to pou rekolte li. Amen. Frer, mo fer enn dibien, mo fer enn dibien, ziska ler mo pa pou rekolte. Ou pa pou rekolte, pa fer nanye. Ou zanfan pou rekolte. Amen. Taler nou pou al gete la, kouma ou lavi kapav eklat lemond. Ou lavi kapav fer boukou kiksoz. Enn ti aksion ki ou kapav fer, ou kapav amenn bann gran sanzman. Amen. Zot krwar? Amen. Nou pou al gete, pa gagn traka. Amen. Maintenant, le livre d'Ecclésiaste 11, verset 6, quelques versets en bas. Mo extra kontan sa. Get ki li dir twa. Konpran li dan le kontex ki nou pa pou perdi okenn loportinite. Li dir, dès le matin, sème ta semence, et le soir, ne laisse pas reposer ta main, car tu ne sais point ce qui réussira, ceci ou cela, si l'un ou l'autre sont également tous. Li dir twa koumsa, nek zete twa. To pa kone enn zour kot to laport kapav ouver. Amen. Nek zete, fer dibien. Ena defwa li difisil, ena defwa pou fer dibien. Zot kone pou fer dimal, li osi fasil. Li fasil ou sot lor sime pou donn tou dimoun kalot. Li fasil sa. Li tro fasil sa. Ziska deryer, bann la pou trap ou, apre ou kone kouma fer. Me li telman difisil, nou koz fran e kategorik, mo pa per pou dir. Li telman difisil, mo tir dan mo lapey enn sertenn larzan, mo al donn dimoun ki pov. Parski poukwa? Ena defwa nou lapey mem, li pa sifi pou nou. Zot dakor avek mwa? Me selman, se enn sakrifis a fer. Me komie to zete, to pa kone, get sa verse la, nou pou rant dan enn lot sapit, mo pou rakont enn ti zistwar. Me to pa kone kot dibien kapav sorti enn zour. Amen. To napa kone. Mo pran enn lexanp. Enn zour, to zanfan pe ale. Mo pran enn lexanp, to zanfan pe ale dan bis. Li bliye so kas, li perdi. Li koumans plore. Wi, enn zanfan kan koumans plore, ou kone ki arive, li pa pou trouv nanye, li, ayo, ki pou ariv mwa, bis la. Kontroler kapav vinn dir li, les li, mo pou les twa. Non, li pa pou trouv sa, li pou gagn traka. Ou asiz par deryer li. Tann mwa bien. Ou trouv zanfan la pe plore, ou nek tousel, ou dir pa kas latet. La to dir li, me kisannla sa? Dir li, mwa, me mo tel dimoun so zanfan. Eh, to papa la, ki enn bon dimoun sa. Les li, mo konn to papa, les mo pey to bis zordi. Zot trouve kouma sa li amene la? Zordi, nou pou rant dan enn ti zafer ki nou apel, ouver zot lizie. Alafin, li pou inportan, nou apel sa the butterfly effect. Se enn sistem bann lasians servi. Lasians, get sa, mwa mo konn Die, me lasians servi enn sistem. Li dir mwa, pou mo kapav trouv enn ouragan arive kelkepar dan Losean Indien, mo pran lexanp, pa enn, mo ve dir pa ouragan la, enn siklonn dan Losean Indien, ti ariv enn zour kot ti ena enn tigit saler anplis, ki fer enn gout delo evapore koumsa. Li koumans toultan par ti kiksoz. Gard sa bien dan zot latet la, hein. Dir tou gran kiksoz koumans par ti kiksoz. Amen. Azordi, mo rakont zot listwar d'enn kikenn. Le livre de Genèse, chapitre 24, se listwar d'enn kikenn ki nou apel, mo pou elabore, se listwar de Rebecca. Amen. Qu'est-ce qui se passe? Swiv mwa, enn fwa mo ti tous sa enn tipe avek bann zenn, azordi nou pou gete dan lot lang. Bann paran, tann mwa bien, hein, tou bann paran, ekout mwa bien. Zot bann zenn pe et ansegne accordingly. Ok, pe et ansegne. Mo ti tous sa avek bann zenn, mo ti dir bann zenn koumsa, pou zot kapav arive dan zot lavi. Nou ti explik bann zenn, nou ti dir zot koumsa, li inportan ki zot bann zenn, zot aktif. La, ti ansegn zot, si bann paran pa tann sa, atansion bann zanfan kasiet zot sa. Tande zordi, bon, mo dir zot, mo dir bann zanfan al lakaz ed zot mama fer louvraz. Zot trouve sa, sinon, Segner? Si enn paran pa montre so zanfan kouma lav lasiet, li pou vinn enn problem kan li pou marye enn zour. Wi, ena de fwa, hein. Ala, si to ve get mwa la. Bizin tipe fran, parski ou kone kifer? Parski si ou pa pou lav lasiet la, pa pou montre li lav lasiet la, pou ariv lezour kot sa fami la vini, li pa pou vinn dir ou non, vini, vinn lav lasiet la oumem lakaz. Ou pa kapav, ou grandi enn tifi, inn ariv tel laz, ou pa pe kone kouma li lav lasiet la, li vinn enn problem. Aster si li ena, zordi ena tou sistem, aster masinn a lave. Me si enn zour masinn a lave li kase, ou pa pou lav linz. Li inportan de fer sa. Nou ti koz sa avek bann zenn, mais c'est pas le thème de notre message. Me nou pou al get lavi de cette personne ki nou apel Rebecca. Amen. Ti ena kikenn ki ti apel Abraham. Abraham ti ariv enn ler, ti ena enn sel garson ki ti apel Izaak. Li ti bizin marye sa garson la. Amen. E pandan sa lepok la, ti ariv enn moman kot sete zis apre lamor de Sara. Lerla ti ariv enn ler kot la, kelkepar, tre probableman ki manier Izaak ti kapav koumans enn tipe down parski ti kontan so mama. Parski dernie ler, kan zot pou lir listwar, li finn pran, kan li finn trouv Rebeka, li finn pran li, li finn rant dan latant de so mama, epi zot finn marye. Savedir ki kelkepar, li montre kelkepar ki li ti ena boukou latasman. Mintnan, Abraham finn dir koumsela a so sef de so bann serviter, li dir zot koumsa, ale, al pran enn tifi to vini. Tienbo, zot la mem la? Paran, tann mwa bien zordi. E tou bann zenes osi, tann mwa bien. E li pou anglob tou zafer. Li finn ale, kan li finn ale, li priye, dir, Segner, mo priye twa. Tann mwa ki lapriyer. Li finn pran 10 samo, li finn pran lor, li finn pran tou zafer, finn ale. Pran lor la, ok. Li finn pran samo, tou, li finn ale, li pran le meyer, li finn ale. Li rant dan lapriyer, li dir, Segner, o Die de mon maître Abraham, mo priye twa. Le maître finn avoy mwa azordi pou rod enn kikenn. Me mo demann twa ki set personn ki pou vini pran delo, donn mwa bwar e donn tou mo bann samo bwar, se sa personn la ki Die finn apele. Amen. E mo pou pran li, mo pou ale. Ok. Kouma li fini, li trouv Rebeka pe monte. Rebeka pe monte, pe vini, Rebeka pe sarye mwa, lor so zepol, so kouch lor so zepol, li pe rantre, li pe vini. Kan li pe rantre, li pe vini, mo pran de lexanp. Fek mwa ti ena Rebeka, ek ti ena enn lot kikenn, mo apel li A. Ena A ek Rebeka. Listwar pa koumsa, mo pou ouver zot lizie pou zot kapav konpran. Kan A inn vini, mo pran lexanp, A inn vini, A inn vinn dir mwa, A, to kapav donn mwa enn tigit delo, ki delo mo pou donn twa ta? Delo mo pou donn twa ta? Ale, mo pa mem konn twa zame, mo to pran samo, to vinn, se mwa bizin donn twa dilo, bizin donn twa samo, dilo, bizin donn twa samo. Ki dilo pou donn twa? Ki delo ta? Ale, delo ta. Me ti ena kikenn ki ti apel Rebeka. Kouma li vini, li donn mwa enn tigit delo, li pa'nn tarde pou fer enn bon aksion. Kouma li donn li delo, li pe bwar. Misie la, dan so latet, li pe kalkile, li pe bwar. Li pe bwar, li pe bwar. Atann enn ti moman, mo pou reste, mo les mo delo, to samo, mo les twa bwar. Ou kapav amenn enn tigit delo pou samo? Wi, biensir, kifer mo pa amenn enn tigit delo pou samo? Li ale, li pran tou so delo, so samo, li vini. Li verse, koutouk, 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 tou samo vini bwar. Li fini bien bwar. Bon aksion, atraver de Rebeka, butterfly effect. Zordi nou, nou pe asiz la. Si Rebeka pa ti fer bon aksion, bye bye. Nou koz fran. Nou kapav dir, wi, mo dakor avek, se Die ki tous leker de set fi, sa lerla parski ti ena bann kiksoz. Me selman li ti kapav pa fer li. Me azordi, de kiksoz, bon santiman, ek enn dimoun ki li pa'nn finn rat le bonn soz pou fer enn bon loportinite, enn swazir enn bon loportinite pou fer dibien. Amen. E pou mwa, personelman, mo kapav rant enn tipe profon. Pou enn tifi de set az, li fer sa anver bann etranze. Mo premierman krwar ki sa ti dan so disan. Zot amen? Ena defwa ou dir enn dimoun 10 fwa, ou fer bon aksion, wi frer, mo fer bon, li ale fer bon aksion. Li pa dan li sa. Li bizin kiltiv sa, bizin rezener so panse dapre laparol de Die pou li kapav sorti ladan. Me ena bann dimoun dan zot mem sa. Regard sa parabol kot Zezi Kris dir. Zezi Kris dir koumsela, kan mo ti ni, to ti vini, kan mo ti dan lopital. Me Segner, me kan to ti ni? Kan to ti dan lopital? Parski kifer? Zot fer sa de tou zot leker, zot pa'nn pran kont. Sa mo fer enn poto selfie, mo vinn manze, hein. Zot fer sa pou montre lediab. Me kikenn ki fer sa de tou so leker, sa enn gran benediksion. Mintnan, Rebeka ki vinn fer, li vini, li donn sa. Kouma misie la dir li, Die mersi. Premie zafer li fer, de batana dan so lame. Tou bon aksion. Fer batana, inn ekrir dan Labib, papa, gete, sa enn ti video. Wi, me li pa ekrir batana selman. Ok, li finn met de ka brasle dor. Amen. Li finn met sa dan so lame e finn donn li osi enn zano. Kelkepar, tann mwa bien, le bonn aksion pou ouver laport. E Die apel nou azordi, seki Die anvi parl a so legliz, se pa perdi loportinite pou fer de bonn aksion. Zot la mem? Mo pran de trwa lexanp. Nou resi kouver. Ena enn gran valer. Zot dakor avek mwa, enn loportinite gagn gran valer? Pa tou dimoun ki gagn loportinite pou fer dibien. Sache, 2 Timothée chapitre 3, sache, dans le dernier temps, les temps seront difficiles. Les hommes seront égoïstes, get zis pou zot, fanfaron, blasphémateurs, amis de l'argent, rebelles. Tousala pou ena, me selman pou ena enn tigit, les élus de Dieu, le sel de la terre, la lumière du monde, kot zot, zot pou reazir diferan ar sa lemond la. Zot ki zot pou fer, Lesintespri pou ansegn zot, Sintespri pou gid zot, pou montre, pou ouver lizie. Pena personn lor later ki vini, ki konn tou kiksoz. Kan mo ne, mo bizin aprann manze, aprann. Mo bizin aprann mars azenou, kat pat. Mo bizin aprann dibout, lasi, tonbe. Mo bizin aprann al lekol. A, B, B, A, ba, ba, ba. Lerla inn ariv enn letan. Savedir ke kelkepar, Die anvi grandi nou tigit par tigit, tigit par tigit. Me azordi, Die anvi azordi explik zot, pa zame pa rat loportinite pou fer dibien. Amen. Li ena enn gran valer. Amen. Zot la mem? Amen. Li ena, dir, li ena enn gran valer. Deziem, li être donné d'après ton capacité. Si enn dimoun, Die inn apel li pou priye gramatin ziska tanto, parski Die inn apel li, apar li ena kapasite pou fer li. Si kelkepar to kapav priye 1 er tan, fer li. Savedir ke sak kikenn ena enn kapasite pou fer kiksoz. Me loportinite pou done dapre to kapasite. Komie kiksoz, li transferab. Savedir ki mo pa kapav fer li, mo kapav enn lot dimoun fer li. Sa de la mars ansam, transferab ek lintere. Zot tou dakor avek mwa? Dan le parabol, li dir koumsa, ti kapav donn sa enn bankie, mo ti met sa dan labank, labank la ti pou donn mwa lintere. Mintnan, mo rant lor la, azordi, lintere par rapor ar nou bann aksion. Frer, ki ou pe gagne? Mo dir ou enn zafer. Azordi, ti ena enn kikenn, mo finn ekrir so nom, Nicky Cruz. Mo espere zot konn Nicky Cruz. Nicky Cruz, li ti, tann mwa bien, hein, zot pou al konpran, dir Die pou montre nou. Die pou montre nou. Nicky Cruz ti enn vagabon. Li ti enn sef dan enn gang dan Lamerik. Ariv enn sertenn moman, kot ti ena enn om de Die. Li ti mem, dapre listwar, li ti mem rant dan legliz, kan bann la ti pe ramas panie ladim, lofrann, li pran sa, li ale. Gete dimoun sa. Me set om de Die, tann mwa bien, set om de Die, li pa'nn relas, li finn res avek li. Finalman, li partaz laparol, li les li, li gagn bate, misie la, lom de Die, li gagn enn koudpwin, lot la. Me ariv enn ler, li pa'nn relase, li tini avek li. Finalman, so perseverans, enn om de Die, so perseverans, li finn get sa kikenn la, Nicky Cruz ete devenu enn dan bann pli gran evanzelis ki kapav existe. Amen. Zot la mem? Amen. Get zistwar sa. Mintnan, nou aprann avek letan e zordi mo anvi partaz sa avek zot. Nicky Cruz finn amenn de milie e de milie e de milie de zam a Zezi Kris. Amen. Me kisannla so travay sa? Swiv mwa. Wi, se Die, definitivman, avek enn D kapital, se Die limem. Me si set om de Die pa ti persevere pou res avek li, eski tousala ti pou arive? Kan li pou gagn so rekonpans, tann mwa bien, hein, mo pe sir seki mo pe dir. Kan li pou gagn so rekonpans dan lesiel, Nicky Cruz, set om de Die pou gagn so lintere lor sa travay. Amen. Zot konpran mintnan? Amen. Amen. Mo pran lot lexanp. Ena enn mizisien dan legliz, li kontan zwe. E li priye, li konsakre so lavi. Kan li vini, li koumans tous so linstriman, li koumans zwe. E ena enn kikenn ki li kapav enn dernie kikenn ki kapav existe ou ki kelke kriminel, li rant dan legliz la. Kan li pe zwe so linstriman, ki ke se swa so lagitar, so piano, ninport ki zafer, kan li pe zwe so linstriman, sa kikenn la, par sa lamizik la, so leker touse. Kan so leker touse, set om donn so leker a Zezi Kris, li vinn enn pli gran kikenn ki mo, sorry lexpresion, mo apel li ant gime, enn planet shaker. Setadir, li koumans vinn bann kikenn, kouma mo pran lexanp, Billy Graham, kouma Bonnke, se bann kikenn ki kelkepar, zot tous later atraver de zot minister. Amen, amen. Mintnan, tou sa zam ki pe atraver de sa personn la ki so leker touse, sa kikenn la, kan li pou al dan lesiel, Set kikenn ki zwe linstriman, e toultan lom de Die la pou vini, pou dir mwa, ti ena enn zour, mo ti rant dan legliz, mo ti enn dernie kikenn, mo lavi pa ti bon, mo ti pe plore, mo ti, Segner, mo plint mo lavi, mo pre pou swiside. Me kan sa dimoun inn tous sa piano la, swa sa kikenn inn tous sa lagitar la, mo santi elektrik nek pas partou lor mwa. It was, lekel mo dir mwa, it was called the anointing of God. Amen, amen. Li pou dir la kouma li, hein. Sa lonksion la finn ranpli, finn transform, koumans plore. Mo tann enn lavwa inn dir mwa, mo swazir twa, mo zanfan. Kisannla inn fer sa? Enn sinp dimoun pe zwe enn linstriman. Atraver de seki li finn fer, li inn amenn de milie, de milie de bann zam. Se atraver de sa sinp kikenn ki zwe sa linstriman. Amen. Wow! Get konbien lintere to ramase. Ale, bann mis lekol dezanfan. Mo poz enn ti, bann mis lekol dezanfan. Sa enn ti djoukal la, li pe pase. Li pe koule koumsa, li pa pe konpran. Ou dir li koumsa, texto, dir texto, dir texto. Mo pa pou dir, mwa. Mo pa pou dir, mwa. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que ceux qui croient en lui ne périssent point, mais qu'ils aient la vie éternelle. Mo ti aprann sa kan mo ti al lekol dezanfan. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge, ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie, car c'est toi qui me délivres du filet de l'harceleur. Kan mis ti pe trouv mo, to netwaye to zong, to amene to mouswar. Vimi gagn ti Sharon. Mo an plin klinik, nou pe desann, nou pe ale, mo pe pran bebe, mo pe ale. Ah wi, wi, wi. Bebe dan lame, Vimi pe desann. Mo trouv mo mis lekol dezanfan. Get ki gran bene, ki grander mo ete. Mwa, mo trouv li. Mis! Li pe gagn lintere, li. Zot trouve kot sa amene? Mwa, mis lekol dezanfan, mo ankouraz zot. Pa get sa, ena bann evanzelis, bann gran, gran om de Die, bann gran, gran fam, bann madam, bann paster, tousala, ena. Amen, amen. Get zot, tou zot leke enn gran pri ladan, ena lintere zot pou gagne. Bann interseser ki pou al priye, paster dir nou leve gramatin 5 er, pou al priye, gagn somey, nou ronfle, nou tou. Si enn om, kikenn ki travers sa laport la, li sorti parey, dan kont labank spiritiel, zero. Ting! Me si ou met ou zenou de tou leker, ou priye, Segner, mo priye, mo demann twa, Segner, enn nouvo, enn nouvel travers laport, Segner, mo demann twa de tou mo leker, enn nouvo, enn nouvo, enn sort gran be vini. Kot li sorti, li vinn gran be? Li travers laport sa legliz la. Li rantre, li asize. Nou pa kone ki li pou al fer. Li rant dan so travay. Kan li rant dan so travay, li transform sa travay la net. Amen. Kone konbien lintere ou ena. Amen. E an defwa, nou rod bann gran kiksoz. Mwa, mo bizin trap mikro enn pou Bondie la. Non, legliz. Amen. Please. Mo sipliye zot. Mo urge zot. Se pa mikro ki fer ladiferans. Se pa plas ki fer ladiferans. Se pa oter ki fer ladiferans. Me loportinite ki to pou gagne pou fer dibien, sa ki pou fer ladiferans. Amen. Frer, mo asize dan legliz. Ou ki ena anvi asize. Frer, ou pena nanye pou fer. Ou ki pe krwar ki ou pena nanye pou fer. Kone konbien kikenn dan sa lemond la ou kapav pran feye ou donn li? Kan ou trap sa feye la, ou priye, ou donn li, li lir, li dir, "Mo pa bizin sa." Boukou nou trouve koumsa. Nou seme, me nou pa rekolte. Me lagrin la la. Amen. Kan lezour ki sa lagrin la inn aroze, kontign aroze pou lapriyer. Mwa, mo deza trouv sa. Mo deza trouv pie ditin. Pandan dezane, inn seme, pa raporte. Kan vir later la anba lao, li raporte aster la. Comment se fait-il? Lagrin li reste sa. Amen. Konbien dibien ou kapav fer? Fer li. Fer. Amen. Fer dibien. Kouma ou pe trouve fer dibien? Aret pans. E to kone, mo pa aret pans sa. Fer zis dibien. Nou tou dir loportinite pou fer dibien. Loportinite pou fer dibien. E apartir azordi ki ou ena loportinite pou fer dibien dan tou kiksoz, Die pe ouver enn laport. E azordi, laport se mintnan, tann mwa bien. ena enn travay ki sak personn, zot deza fini win, dimoman zot tous le bord du royaume de Dieu. Ou enn evanzelis, sak dimoun enn evanzelis. Parski Die finn dir li, "Allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle." E ki azordi bouze, trouv enn lokazion. Mo ena sa pou fer, fer li. Die beni ou ek enn travay. Vinn enn benediksion pou lev de Die. Mo pran lexanp, tann mwa bien. Ti ena enn kikenn ki li ena enn minister an Afrik, li enn Amerikin, me so minister an Afrik. Mo deza trouv li ki ale, li al laba, ena bann plas dan bann vilaz ki pena delo. Li ale, li al partaz laparol. Kouma nou pou partaz laparol laba dan sa plas la? Kouma nou pou partaz laparol ki pena delo laba? Ou donn dimoun la delo, li pou trouv lamour. Akoz sa, liv de Zak dir, "Montre-moi de la foi." Mwa, mo montre twa mo lafwa avek bann. Mo pa tann zot, bon, zot la, la? Sa zot reflesi la. Montre-moi, mo pou montre twa, to pe montre mwa to lafwa. Me mwa, mo montre mwa mo lafwa avek bann? Zev. Avek bann? Zev. Zev. Mo ena kontribie dan so legliz, dan so minister, ki li fer? Li pran set larzan di minister, li investi pou enn dimoun gagn delo laba. E nou, o nivo de legliz, tann mwa bien, se enn sekre, me mo bon ki zot kone ki direksion nou pe ale. Nou, bann serviter de Die, nou fini pran desizion. Dimoman sa batiman la pe fini pou oriant nou larzan pou ed bann minister ki deor. Amen. Parski pena personn ki pran enn sou dan sa legliz la. Me nou pou fer li pou ed bann kikenn, bann minister ki pe bizin, bann misioner. Bizin sa, ena bann plas kot pena manze, pena bwar, bizin fer li. Amen, amen, amen. E bonn zev. Amen. E azordi ki to kapav rezenere, ena kiksoz to kapav fer, get otour de twa. Ki ke se swa li koumans dan to lakaz, dan to lanvironnman, li koumans dan legliz. Azordi, enn sel kiksoz ki mo pe kapav trouv dan lemond spiritiel, nou bizin trouv lemo exak, kouma dir kelkepar, lava pe sorti dan enn krater. Sa ki mo pe trouv pou sak dimoun ki la. Amen, amen. E kan lava pe sorti dan enn krater, ou pran enn tigit delo, ou nek zet omilie ladan. Li sorti la limem. Hey! Tous to mem dir koumsa, mo pou deborde de bonn zev. Deborde de bonn zev. Alelouya. Amen. Ou pa pe kapav fer li, ou deborde. Mo pran enn lexanp, mo pran enn lexanp. Nou pe deza okip, ena 100 dimoun ki pena manze, nou bizin okipe. Me ou pa bout 101 lor la, kouma mo pou fer? Mo ena zis de lame. Ena defwa nou kapav transfer li. Kan nou pe transfer li, nou pe avoy li, ou pa bizin ankoler. Fer li de tou leker. Parski ladan mem ou gagn lintere. Amen. Oh. Azo, mo dir, bon sang. Bon sang. Zot la mem? Amen. Mo gete si pa mo mank kiksoz. Me kelkepar, demin nou pa kone ki nou kapav fer. Mo finn tous seki Die ena finn depoz dan mo leker. Amen. Azordi, rezener nou panse pou nou fer de bonn zev. Nou pa kone, jette ton pain à la surface de l'eau, nou pa kone, zet tou to semans, kouma to pe zete, zet, to pa kone demin. Mo pran enn lexanp e mo terminn sur sela. Enn fwa, ti ena enn kikenn, li pa kone ki li pe fer, li ale, li rant dan enn orfelina. E kan li rant dan lorfelina, li trouv tan de zanfan, kelkepar, bizin led. Li ale, li ed zot dan zot kote, dan zot fason. Enn zour, enn kikenn, ti enn gran CEO dan enn konpagni. E li pe dibout, so konpagni vreman fleri antie mondial. Li pe dibout, li pe dir mwa, mo ti enn orfelin. Me ti ena enn zour, ti ena kikenn ki ti travers laport, ti vini. Kan li ti vini, ti get mwa, li zis pa ti ena kas, hein, tap so zepol, li dir li, "Twa, to ena kapasite dan twa. Aprann mo zanfan, to pou reisi ale." Boukou dimoun nek pans kas. Mo pa koz kas, mo koz kas la. Kone, ena defwa, boukou dimoun panse, fer mwa dir enn dimoun, mo pran lexanp. Frer Diana, mo ti montre, les sa mikro la, la, tout. Fer kouma dir, enn dimoun li tris, sa. Ou kone kan ou koz ek enn dimoun ki tris, proverb dir twa kouma, li pa pou servi nanye de koz ek enn dimoun ki tris. Me si to vinn zis dan so kote, to zis blok li koumsa. Trankil, pa dir li nanye. Li pou kone ena kikenn akote de li. E mo pou donn zot enn dernie ti temwagnaz personel, just downloaded from heaven. Mo pa pans sa. Zame mo pans sa, sa fek vini. Enn fwa, ti ena enn kikenn ki li ti perdi so madam. Mo madam temwin. E tout laglwar vinn a Die, hein. Tout laglwar pou Bondie. Nou pa kone noumem. Li ti perdi so madam e ti vreman down. Li ti vreman down, li ti enn polisie. Ariv enn sertin moman e li ti pre pou kit so travay. Li vreman dezespere, net, net, net. Li pa anvi trouv nanye. E kelkepar, li ti telman det, li telman andete avek so bann det ki li finn pran pou swin so madam. Be la, mwa ek mo madam, dan mo leker, nou ti ena enn dezir, nou ale, nou ti ena enn ti manze lakaz, nou ale, nou pran ti kas dan lame, nou kit avek li. Lerla, de fwa la, mo pe koz avek li, li dir mwa, "Zame mo pou bliye mesaz to ena pou mwa." Mo, ki mesaz to ena pou mwa? Mo al poz mwa enn kestion aster la. Ki mesaz Frer Arvin to ena avoy li? Mo pa kone ki mesaz mo ena avoy li. Me selman li dir mwa koumsa, to pa pran enn minit pou ekrir sa mesaz la. Mesaz la ti koumsa. Li dir, mo ankor rapel sak mo ki to finn dir la. E zordi, mo pou dir twa enn zafer. To pa kone ki to fer, me zordi, mo pou dir twa enn zafer. Dan sa moman la, mo ti bizin sa parol. Amen. Mo ti bizin sa sipor. E zordi, kan mo pe gete, li repran, li pe repran so travay, tou zafer. Mo gagn mo lintere. Amen, amen. Amen, amen. Mo gagn, to kapav pa dakor ar mwa. Mwa, mo pe dir zot, mo ena dan labank la, ena lintere la. Amen, amen. Parski nou fer li de tout notre cœur. Amen. Zame zot mank enn lokazion pou fer enn kiksoz dibien par kikenn. Nou pa kone kot enn zour sa va arive. E sa kikenn la, mo koste ar li, mo demann li enn servis. Pa, mwa, mo tir mo seve lor mo latet. Li pe nek anvayir mwa partou. Li dir, ki mo kapav fer pou twa? Ki to le mo fer pou twa? Parski poukwa? Nou pa kone ki nou kapav seme dan lavi. Amen. Jette ton pain à la surface de l'eau. Amen, amen. Laverse la vinn reel pou zot. Avek letan, li pou vinn. Eski nou kapav met nou debout?